Hola. Ay, que vas a rápido el tiempo. Bueno. ¡Ah! Hola chicos, ¿cómo están? Hoy día les voy a enseñar cómo hacer un barquito de papel. O tal vez por viento de... No, sí, hoy... ¡Ah! Ya me mandé a... Vengan por ahí. Vengan conmigo. Y les mostraré los ingredientes. Ya. Necesitan una hoja. Como la que estoy... Como la que yo estoy tomando ahora. Una tijera. Tijera. Tengan mucho cuidado con la tijera. Y empezar a armar el barquito. Como ven, yo acá ya tengo uno hecho con papel lustre. Ustedes lo pueden hacer con papel lustre, con cualquiera. Con cualquier, ya. No importa cuál sea, ya. Ay. Pues no se me puede poner. A ver. Con un control voy a intentar poner el... Ahí está. Lo puse. Y ahora a doblar. Miren. Se dobla punta con punta. Por ejemplo, yo acá le estoy cortando porque no me quedó derecho. Y es obligatorio que te quede derecho, si no, no te va a funcionar. Ya, ahí está. ¿Cierto que acá tenemos nuestro rectángulo? Sí, nuestro rectángulo, producción. No lo dijo porque producción está haciendo el almuerzo. Díganme, dejen en los comentarios si les gusta. Uy, maldito sea. Dejen en los comentarios si les gusta mi nuevo corte. Ahí está. Lo doblamos bien. Después hacemos un cuadrado, que acá me quedó con casi un rectángulo. No, bueno, sí, tengan mucho cuidado con esto así, para no hacerlo así. Y a ver, ¿está todo bien? Todo bien. Y miren, esta puntita se dobla la otra puntita, la de abajo. Y así es como queda. Esta puntita, esta de acá, esta, la que estoy levantando, va para abajo. Ven, ahí está. No intenten esto, ¿de acuerdo? Ahí está. Ya. Esta otra, toda la que está con todos los papelitos, le hacemos así. Y sí, no intenten hacerlo con la tijera. Ahí está. Y con esto, y abrimos acá. Cierto que nos quedó una pirámide. Una pirámide, ¿cierto? Abrimos la pirámide así. Así. Y lo metemos aquí. Ahí. ¡Ah! Ya, ahí está. Y justo ahí lo abrimos. Y nos queda nuestro barquito. Que ahí quedó. Adiós chicos. Y los veo para la próxima.
Sí, cierto. Sí, los veo para la próxima. Intenten hacerlo en la casa. Tuc.